Karbi lamarjan along nongnam kachethang klong mate kapachalai pen rat aphan kepangnek ponver abangphu karlitang Harlongbi Phangcho bangso pirthe pen chevoitanglo. Monit achethe thangta chipu thekthe. Pirthe pen kache-o nangji apor nangle lote kopi koson pen lone tame che-o tekang nangkokji. Lasonsi kaike apor rat aphan kerapver lapen lamarjan along kapachalai pen solangdo arat aphan kepangnek mon abangphu karlitang Harlongbi Phangcho bangso pirthe pen che-otanglo pu alam Karbi Anglong arat karjulong pen manghuprong asonsi dokoklo. Birta kelong ateng ke Jangmipo niphai 21 arni anerlo apor malom kopi koson pen lone Kohora Soil Conservation IB along amethang amat apran charmutdet pusi birta longpon. Alangli ke kedamtang penang arni pen tame prekjam Karbi alamarjan along kapachalai ahin anat pen solangdo Karbi arat aphan kepangnek mon abangphulo. Lapen Karbi Film Society, Karbi Cultural Society pen kechenglok prekjam rat asai tame keklem abangphulo. Setame pini arni kopi akematha kesung kedo lone methang pen apran charmutdet pu karjulong pen Karbi solangdo arat atum an tame manghuprong asonsi dokoklo. Ahem asor pen kepachinipon ateng ke komatne PA aphan kachetongdamji pusi IB ahem along kedam pusi pachinipon. Lapen hem isi angbong tame thangnat kachebohong kachingchek ta ave pusi ahem asor pen pachinipon. Pi damlang komat pu ne tiho ne kechini ne amen ta hedi. Ma laso PA kevang ne tangho IB ne chetongdunlang pu. Pare, amat ke vangjui long ke ne bang ta osomar class dokok mati. Pare han an ketun pitong amat ke. Ente la keso pu ke ni ko-an aphrang pensi keso lo ante? Lake chinidunde ha Diphu si keso tangho. Diphu lok si kedo. Ente Diphu pen dak hem kevang ni ko-an aphrang si kevang lo ante? Nini ne nithom ne dolo. Chu arni chu hisap se dia lapulo. Ente la nini ne aphrang kevang pen nanglitum kopine hem kachebohong lason kacharbo do ma? Ave. Chebohong bhe. Ente nangliphan kopine lason lam nangkechethan tekang do ma kopine? Ave, thangta ave. Thangta ave. Thangta ave. Chebohong ta ave. Chebohong bhe. Ente nanglitum ladak la, lason pini lason detji pu alamthe nangtum pini kachini ason doji ma? Ave. Chinine ajoine si neli ta. Han an pamen de lokai son bon, lokai ta hem IB si dodo mati di. Pare chobai latum harju te amat ke an ta bipikoklo, har nungthepo pen an ta an ta dolang. An bipikoklo pare anke chobai si vangvedetlo ma pulo nelitum abang ta hala Gobin Pisai pen arti kecho-en damjuilo. Chinine detlo. Pare anke so arti kebasai hurlo. Pare anke John Pisai abang nangchiru retlo. Amat chohoilo John Pisai pu. Ne lahai avelo tangho pu hinang tha. Halapu raikom saikhi pen kepachinipon ateng ke non amat kopi koson pen tong apran kecharmut lone thangta pu thekthelang. Pini Jangmipo niphai 22 arni Diphu pon pen postmortem asai klem pen angthek klangdet aphisi lapen adon arap jirpi jirpo aphan tame lamthe arju-et aphisi angton alam longponpo pusi ningjepon. আজি আপোনাৰ এই ছয় IB-ত আমাৰ খবৰ আহিলে, আপোনাৰ 3:30, 4টামান বজাত এটা খবৰ আহিলে যে হাৰলংবি ফাংচু নামৰ এজন যুৱক আপোনাৰ ইয়াত হেংগিং অৱস্থাত পোৱা গৈছে। সেই ভিত্তিত আমি আহিলোঁ, আহি আমি এতিয়া তদন্ত কৰিছোঁ আৰু অধিক তদন্তৰ কাৰণে আমি তেওঁক পষ্টমৰ্টম বা বহুত কিবা কিবি কৰিব লগা আছে, সেইখিনি আমি কৰিবলৈ চেষ্টা আছোঁ। আৰু যদি কিবা, যদি ভৱিষ্যতত যদি কিবা পাওঁ, আপোনালোকক আমি জনাই দিম। News report, Karbi Anglong Live.